waduh apa ini ditutup-tutup begini nih pada ikhlas ya kami lewat jalan sini jahatnya bang oke ini oma indonesia ini bor oma indonesia dalam hidup dengan apa ini bor dengan sabar dengan sabar nikmati prosesnya sedikit terluka happy hey, halo ibu hey, ibu mana ibu nah, ini ibu Hi wabarakatuh kembali lagi bersama dengan kami Gepeng Serbutan Channel. Sini kita bersama dengan Joki kita kawan. Itu Joki sampai. gimana Bung? Mantap. Kemana tujuan kita nih lagi? Sawit Bor. Oh sawit kebor. Oke okay, Bor. Tujuan kita sekarang tuh uh, ke sawit. Untuk oh, manen hasil buah. Untuk manen hasil

poros arah Gunung Tambi yang ya ini jalan arah menuju ke kebun sawit arah jalan kebun sawit menempuh sekitar perjalanan kurang lebih sekitar hampir satu jam ya udah sampai ya? udah sampai. sampai satu jam, mungkin sekitar setengah jam perjalanan kita sudah sampai ke area kebun sawit jadi untuk teman-teman yang pengen tahu jalan arah kebun sawit ya ini jalannya, jalan poros Gunung Tambi. Yaitu kita bisa uh, lewat jalur itu namanya Gunung Halalang. Untuk tembus ke jalur area jalan sawit. Gimana? Walaupun puasa harus tetap semangat ya kawan. Walaupun puasa. Nah ini apa ini? Ada, ini Ada kayaknya. Hah? Ada. Kadi halenginya kayaknya. Ada. Baik kelewatan kalau dia lagi Woi banyak buah duriannya. kak aduh ngat mana kita nih mau tutupnya eh luar sana kena kawa ayo coba kita ke situ baru kamu turun dulu iya waduh apa ini ditutup tutup begini nih kada ikhlas ya kami lewat jalan sini jahatnya bang oh. Nah ini jalan kita ini terhalang kayu sebentar. Terhalang kayu jalannya? Kita Sambil perbaikin dulu, Jor. ]nya. Oke Bor. apa-apa bos. Ah. Nah, ini teman kita ini lagi bersih-bersih juga. Oh, ini dia pelaku utamanya. Ayo. Ayo, Ini Besar kah? Ini jalannya kawan. Sangat sangat menantang. Hey, penebangan ini penebangan ini penebangan hutan aduh kayak apa ya angin angin oke bor kita sudah masuki wilayah area kebun sawit nah di sini sangat banyak kebun sawitnya yang walaupun jalannya lumayan mengguncang atau sangat tambu ambung ya kita harus tetap semangat kawan kalau penjalannya kayak ini proses berproses pengangkutan uh, buah sawit ke dalam mobil secara langsung. Ya, ya, ya. Nah ini dia sawit sawitnya kawan. Sawitnya sangat banyak manfaatnya kawan. Selain buahnya bisa diolah menjadi minyak, pohonnya pun bisa diambil. Dalamnya itu dihumbut. Wih sangat mantap humbutnya kawan. Kalau humbut sawit nih, bagi yang bisa Makan humbu sawit rasanya tuh hampir sama kayak apa apa namanya tuh eh humbut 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 kelapa ya humbut kelapa. Nah jadi sawit ini oh batangnya yang di dalam itu bisa dihumbut bisa dimakan. Selain buahnya bisa diolah menjadi minyak pohonnya pun bisa dimakan yang dalam itu itu namanya umbut umbut sawit namanya ini dia supir lampe ada buah nangka nah buah nangkanya halus gini nih kawa dipencok kau nih ini nyaman ini dipencok ini nih temen buahan buahnya kada percaya kalau coba ha, pencok ini nyaman tuh tapi kan tanggung jawab pang, resikonya lah <laughs> ini nyaman nih dipencok nyaman taluak mau dipencok nih Jadi yang mau yang belum biasa mencok buah ini jangan coba-coba di pencok kawan. Ini nangka masih muda nah. Jadi kalau yang anak mencok pencok aja, tapi kata menjawablah lah. Ulah bor, ulahan bor, ulah minyak. Dijarang ya, aku melihat dia untuk no, di YouTube Jadi juga, Jadi juga minyak nih. Nah, ya. I, dulu loh. Jadi juga. Ini kurma. Ini kurma Indonesia ini bor. Kurma Indonesia, bukan kurma Arab. Coba makan bor, apa rasanya? Ah, puasa, Bor. Oh iya, puasa lah. Jadi yang kada puasa ya makan nih. Oh iya. Jadi aku kada puasa nih. Jadi aku lah yang makan. Nah, oke. Okay. <laughs> ini namanya kurma Arab, Bor. Kurma kurma Indonesia. Ada yang kuning, ada yang kecoklatan. Tandanya sudah matang. Iya. Ini mangkal kayak Mas ini. Iya, mangkal-mangkal begitu. Iya, mangkal. Uh. Ada yang masak, ada yang mangkal. Ada yang anu ini yang belum masak nih kayak ini buahnya yang belum masak. Aduh, kelihatan lagi gimana? Ya, Udah mana lagi? Pokoknya ada tuh yang, yang belum masak ya, buahnya. Ini kau juri pencok buahnya nih. Ini kau dipencok. Kamu hakun aja tapi mencok. Kamu dihakun, kada hakun, kada apa, kada usah. Bisa dipancok, nyaman. Buat lu dikatiak. Tuh, ini kau jual dipancok, tapi buat lu ke ketiak ya biar masam oke <tuk> tanggung jawab bilang ini buah kurma ini tapi ini nggak bisa dipunya, langsung kalau <tuk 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 iya ini buah kurma kurma Indonesia bera, bera. Eh. tapi ndosa anu jangan ditelan eh jangan ditelan jangan dikunyah langsung ditelan aja langsung ditelan, hmm. langsung ditelan. ya ini bukan terwarap hasil hmm. panen di bumi sendiri ini hasil minyak goreng iya buahnya bisa jadi auger bisa ada umbutnya juga auger ya bisa juga jadi umbut hi masak santan hmm masak santan wi Masa uh ewa karing sambal sambal acan ah, hei itu kuior yang kuasa eh? Gak ada. sampai mana lagi anaknya Rijal ke sekolah itu kalau oh, yang diambilin itu siapa? Adiknya kan? Adiknya itu. Oh, anak yang bungsu, anak yang bungsu. Kalau dia di, Sengarade di, di Sungai Raden Hmm. Aku kan tiga aja lah. Risa itu sama Rizal, sama Rizki itu. Sudah. Atas aku ada ngeret di kemarin itu kan? Hmm. Di Sungai Siapa yang bawa? Rizal itu. Amarap ini dilemparkan bagus juga, Bor. Nah, Bor. Atuh, bor. Pemarap itu, Bor. Hei. Itu bukan komarap, Bor. Bisa menyembuhkan sakit pinggang juga ini, Bor. Itu bukan menyembuhkan oh. sakit pinggang, Bor. Itu mana sakit pinggang? Sek, hai, hai, jalani hidup dengan apa ini dengan dengan sabar, dengan sabar hai, prosesnya sedikit terluka hai, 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 Ya, kita Eh Kasih ya, ada Pak Aman kan? Ini Pak Rijal sama Bu Rijal Bu Rijal ditemani sama istri tercinta kawan Ya, ini kedua yang turuntan. Iya. Iya, ini istri kedua Bang Paprejal <laughs> yang turuntan. Oke, kita di sini ya. mantap ini aman. Jadi dan lagi like, kita ber. Jalan menuju arah ke pabrik sawit. Jadi tadi sudah selesai uh, menguat sawitnya, jadi kita menuju arah ke jalan pabrik sawit. Jalannya agak lumayan sedikit menguncang, tapi tidak masalah untuk kita yang sudah terbiasa untuk melewati jalan-jalan yang seperti ini kawan. Kita fokus, walaupun jalannya seperti ini Di sini kita ambles dua malam Iya, di sini ya, kita ambil sebelum malam Di mana kita pindah? Di sana Kalau sana nanti oh kita pindah itu kan. salah nah, itu. Iyi, yang ya? Iya, itu salah Kemarin Baik. setelah jalan itu Yang hampir Kita pulik. juga aja cuaca yang mendukung tidak akan tidak terjadi hujan. Soalnya kalau sampai terjadi hujan, ya mudah nih. Bisa buka puasa sawit, bisa tak buka puasa di sawit ya, no, sopir lampe nah. Ya, mau terbuka di sini boleh. Ya, mudah mudah naik ada hujan, tapi nggak ada. Tapi mudah nanya, Oke. Tapi insya Allah ada hujan bang ini, ada hujan cuman mengendung aja cuacanya banyak buahnya nah kawai dia yang angkut kah buahnya nih kan ini bayi baki Woi, Jalannya sudah lumayan bagus di sini. Ini, ini bisa jalan yang para anu ambles di sini nih. Nice. Nah, sudah hampir kayak jalan koljar atrepor nah tuh ada ibuhan nama itu ibu ibu anu ibu ibu anu ibu ibu sawit buhan bidadari bidadari sawit <laughs> dia ya, video dari darinya dari, oh buannya kecil aduh tambung ambung kecil kasihan kecil tambung ambung ternaik ternaik nilai nandoi enak amun gitu dia ya, kawan buan bidadari dari ah, sawit bang, selesai, ini dia ini Ambil, apa parcel kan Nah, oh, nah cair. Nah, ini ibu-ibunya ngambil anu jah. Parcel THR. Tapi amun ke itu ke ke Tambu, ke Tambu Ampung lah, Bor. Ibu-ibunya, Bor. Enggak Bor. lah. Tapi mau Tambu Ampung kasihan, Bor. Iya. Ternaik ternaik nanti Bor. Iya. Landei namanya, Bor. Landei ini, Landei, Oke, terima kasih, bro, sudah mengikuti kami. Nah, di sini kita sudah sampai di tujuan, yaitu di lokasi tempatnya pabrik sawit yang berada di tempat kami, yang berada di daerah kami. biji dari, dari sawit. Selamat lu bor lebar. Hei bor, hai. Ya. Nah ini dia. Aduh, hei. Wih, halo ibu. Kemana hey, ibu? Mau ke mana, ibu? Bukur, bukur, bukur. Nah ini ibu. Iya ibu. ibu, mau kemana ini ibu? Bukur, bukur. Hai, marah-marah ibunya ini. Ini perorangan kedua ya kan? Hai dua joker. Jadi sebelum melakukan penyotiran kita antri dulu sebelum melakukan. Jadi sawit yang sudah tadi kita angkut. Ambil Selanjutnya kita harus melakukan penimbangan atau di sini proses penimbangan buah sawit untuk mengetahui berapa ton buah yang sudah kita bawa untuk melakukan selanjutnya proses penyortiran. Turun ke Ambil... Ayo, Ambil anu ya. triple S. Nah, ini proses lagi mau nimbang muatan sawit. Nah, ini artisnya bor. Ah, buah, buah, iya, buah. Buah. Iya. Nah, itu security-nya yang ganteng itu, Bor. proses penyotiran sawit. Oke, sampai di sini dulu ya, bro. Videonya, hai, notanya sana ya? iya nanti gue. Oke okay, cukup sampai di sini video kita kawan. Uh, jangan lupa di like, komen dan di share atau dibagikan ke teman-teman kalian untuk membantu channel YouTube kami kawan. Oke okay, makasih kawan. Jangan lupa nonton terus dan ikuti terus channelnya Gemes Rambutan. Gemes Rambutan mantap.